צאלמען דף קס"ה עמוד א', רבי שמעון גמליאל אומר הכל כמנהג המדינה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די טעלעפאן sponsor, רבי שלמה טויבער וואס איז אליינס דא היינט, לכבוד התורה ולומדיה, greatly appreciated, די מאן די אלע וואס האבן גע sponsor ט די סעודה מיט די אלע אנדערע גוטע זאכן, מלוה מלכה, greatly appreciated, די זכות התורה זאל מגין זיין. אונז האבן דא א special guest, Rabbi סטעפאנסקי האט א policy אז דער וואס קומט נאכאמאל נאך א לענגערע שטיקל צייט, קומט נאכאמאל א נייע גמרא, so דער special guest qualifies פאר נאך א גמרא, so this is official welcome, we look forward to keeping you. אונז האלטן בערך פינף שורות פון אויבן, פיר שורות פון אויבן, רבי שמעון גמליאל אומר. לאמיר לערנען אינעווייניג, רבי שמעון גמליאל אומר הכל כמנהג המדינה, oops, yes, so ווען ס'שטייט א נאמען אין א משנה, usually א סתם משנה ווייסט מען אז ס'איז across the board, די פאקט אז ס'שטייט א נאמען רבי שמעון בן גמליאל אומר מיינט אז די תנא קמא, די סתם משנה, קריגט זיך אויף רבי שמעון בן גמליאל. so אונז האבן געהאט צוויי חילוקים וואס די משנה האט געזאגט צווישן א גט מקושר און א גט פשוט. א גט מקושר לאמיר דערמאנען מיינט נישט דווקא א גט קען מיינען any שטר, און versus א גט פשוט, so איינס איז געווען די חילוק אז א גט פשוט איז אלעס straight, די document, די actual details אויף די שטר, as well as די חתימות זענען אלץ אויף די זעלבע זייט, א גט מקושר ווערט צוגענייט און די איידעמער חתמ'ן אונטן אויף די back אויף די reverse side. נאך א חילוק איז געווען, א רעגולער שטר האט צוויי עדים, א גט מקושר האט דריי עדים. זאגט רבי שמעון בן גמליאל, רבי שמעון גמליאל אומר הכל כמנהג המדינה. די גמרא האט פארשטאנען אז די משנה זאגט, רבי שמעון גמליאל זאגט, טאמער אין א certain מדינה איז דא נאך עפעס א מנהג וואס א גט מקושר איז אנדערש ווי א גט פשוט, גייט מען זיך פירן אזוי ווי דער מנהג המדינה. so again, ווייל ס'שטייט א נאמען רבי שמעון בן גמליאל אומר איז משמע אז די תנא קמא דינגט זיך אויף דעם. so ותנא קמא לית ליה מנהג המדינה און תנא קמא האלט נישט אז טאמער ס'דא א certain rule וויאזוי מ'פירט זיך אין א special מדינה ביי א גט מקושר גייט מען נישט אזוי טון, אויב אזוי מיט וואס דינגט ער זיך מיט רבי שמעון בן גמליאל? אויב אויב ער האלט אז אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל דאמאלס what's די מחלוקת? אלא מאי גייסטו זאגן ער דינגט זיך מיט רבי שמעון בן גמליאל און ער האלט אז אפילו טאמער ס'דא א מנהג אין א צווייטע פלאץ אז מ'טוט אנדערש ווי די חילוקים וואס דען וואס האלט ער יא? אמר רב אשי, ס'רעדט זיך באתרא דנהיגי פשוט, ס'רעדט זיך אז די רעגולער וועג וויאזוי מ'טוט שטרות אין די שטאט איז אזוי ווי א נארמאלער שטר. א רעגולער שטר. ואמר ליה, דער מענטש זאגט פארן סופר, עבד לי פשוט, איך וויל האבן א רעגולער שטר, די cheaper way. ואזל עבד ליה מקושר, און ער איז געגאנגען און ער האט געמאכט א גט מקושר, דעמאלס איז נישטא קיין שאלה. היות ער האט קלאר געזאגט exactly וואס ער וויל, ער האט געזאגט איך וויל האבן אזוי ווי די מנהג המדינה, and for some reason you decided to do different, קפידא איז ער מקפיד און די שטר איז בטל ביי א גט מקושר, ביי א גט פון א פרוי עט זי נישט זיין מגורשת, ביי א שטר פון א הלוואה עט זי נישט קענען נישט קענען איינמאנען פון קיין לקיחות, מען נישט קענען אוועק נעמען פון נכסים משועבדים. נהיגה טאמער נהיגה במקושר טאמער מען פירט זיך אין דער שטאט צו ארבעטן מיט א גט מקושר, ואמר ליה און ער האט געזאגט פאר די סופר, עבוד לי גט מקושר מאך מיך אזא סארט גט אזוי ווי די מנהג המקום, ואזל עבד ליה פשוט, און ער האט געמאכט he changed on his own ער האט געמאכט די רעגולער שטר איז זיכער קפידא איז ער זיכער מקפיד, again you didn't follow the orders ביסטו נישט מיין שליח. כי פליגי ווען דען אין די חילוק באתרא דנהיגי בפשוט ומקושר, די מנהג המקום איז אמאל אזוי אמאל אזוי יעדער קען טון ווי אזוי ער וויל, ווייל לאמיר נאר טראכטן פאר א second if you had a choice to choose which one, וועלכע איז גרינגער וועלכע איז שווערער, which one is more complicated? וועלכע איז שווערער צו טון? די גט מקושר, right? That's the idea פון גט מקושר אז כהנים זאלן עס נישט זאלן עס נישט טון, זאלן נישט גט'ן אזוי שנעל. so טאמער די מנהג המקום איז מען טוט ביידע. ואמר ליה עבוד לי פשוט, דער סופר, דער בעל השטר זאגט צו דער סופר, מאך מיך א רעגולער שטר, so he is giving him the option to go the easy way. ואזל עבד ליה מקושר, און ער איז געגאנגען און האט מחמיר געווען און he made the more complicated one, on his own. so מר סבר קפידא, דער תנא קמא האלט אז דער משלח האט געזאגט איך וויל האבן א פשוט, וויל איך דווקא א פשוט, דער שליח האט גע change ט, אויב אזוי איז דער שטר פסול, און מר סבר רבי שמעון בן גמליאל האלט, מראה מקום היא לו, סך הכל האט ער אים געזאגט I let you go with the easier way, I let you go with the cheaper way, דו ווילסט מחמיר זיין און גיין מיט די שווערערע וועג וואס איז מער complicated, be my guest, I didn't want to impose on you אזויפיל שוועריגקייטן, איך האב עס דיר געוואלט גרינג מאכן, אבער אויב דו ווילסט קענסטו טון וואס דו ווילסט. און פון די רבי שבאם איז משמע אז אויב ער, דעם שליח האט געזאגט צו מאכן דווקא א מקושר, די שווערע וועג, און ער האט געמאכט א פשוט, איז לויט יעדע איינער גייט די שטר זיין פסול, אפילו אויב די מנהג המדינה גייט זיין מיט either or. היות ער האט אים געזאגט איך וויל די שווערערע וועג, איך וויל זיך protect ן, איך וויל נישט גט'ן די פרוי אזוי גרינג, אויב אזוי מיינט עס דווקא אויף די וועג און מען קען נישט זאגן מראה מקום היא לו. אנדערע ראשונים דינגען זיך, דו זאגסט alright, it's not so simple, די אנדערע ראשונים, ווייל דו קענסט טון וואס דו ווילסט. Either way, אויב די מנהג המ. די ריף און די ראש און די ריטבא אלע זאגן אזוי אז עס מראה מקום היא לו, ער האלט אז רבי שמעון בן גמליאל האלט מראה מקום, נאכדעם די תנא קמא האלט אזוי ווי דו, רבי שמעון בן גמליאל האלט אז it's okay either way איז okay. אמר אביי, רבי שמעון בן גמליאל ורבי שמעון ורבי אלעזר, די דריי זאגט אביי, כולהו סבירא להו אלע האלטן אז ווען ס'דא א option צו גיין צו די שווערע וועג און he gives you an option, די גרינגערע וועג, מראה מקום היא לו מיינט עס נישט דווקא, ער מיינט נישט דווקא דו זאלסט טון די שווערע וועג, נאר either way איז okay. ר' דוד שמואל ברוב בקיאותו האט צוגעצייכנט אז it's very common אין שס to find אביי זאל צוזאמנעמען עטליכע שיטות וואס האלטן די זעלבע שיטה, מען זעט עס אין, ער האט אויסגערעכנט אפאר משלים, מען זעט עס דא נאך, ער האט אויסגערעכנט סוכה דף ז עמוד ב', און בבא מציעא קי"ג עמוד ב', plenty אנדערע פלעצער, but it's a common thing to see אביי זאל צוזאמנעמען דריי שיטות זאגן, דא זעט מען ווי אלע דריי האלטן די זעלבע. און אביי איז מסביר וואס ער זאגט. רבי שמעון בן גמליאל הא דאמרן, אונז האבן יעצט געשמועסט לגבי די הכל כמנהג המדינה, you can do whichever one you want is fine, טאמער איז צו די מנהג המדינה אזוי קענסטו אזוי טון. רבי שמעון, ווי זעט מען רבי שמעון האלט אזוי? דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, sorry, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת קידושין, רבי שמעון אומר, אם הטעה לשבח, טאמער דער מקדש האט געגעבן פאר די פרוי מער, מער ווי זי האט געבעטן, in other words, די פרוי זאגט צו די שליח, גיי זיי מקבל קידושין פאר מיר, פון יענעם מענטש, און ווער מקד, איך גיי ווערן מקודשת אויב דו גייסט מקבל זיין א זילבערנע מטבע. איז ער געגאנגען, דער מקדש, און ער האט געגעבן א גאלדן מטבע, so he upgraded, ער איז געגאנגען לחומרא, איז די הלכה, רבי שמעון האלט הרי זו מקודשת, פארוואס? מראה מקום היא לו, סך הכל ער האט געגעבן די option אפילו מיט זילבער בין איך אויך גרייט צו ווערן מקודשת, כל שכן טאמער ס'וועט זיין גאלד. רבי אלעזר דתנן האט געלערנט א משנה מסכת גיטין, האשה שאמרה, א פרוי וואס זאגט פאר די שליח, התקבלי גיטי ממקום פלוני, גיי pick אויף די גט פאר מיר פון יענער פלאץ, okay, with a smile, נישט אזוי rough. so רבי אלעזר דתנן האט געלערנט א משנה מסכת גיטין, שכוח שלום. האשה שאמרה, די פרוי וואס האט געזאגט התקבלי גיטי ממקום פלוני, גיי pick אויף די גט פון יענע פלאץ, וקיבלה לה ממקום אחר, די שליח האט עס אויפגע pick ט פון א צווייטע פלאץ, איז די הלכה פסול, די גט איז פסול ווייל כ'האב דיך געהייסן עס אויפ pick ן אין בארא פארק, ביסט געגאנגען עס אויפ pick ן אין פלעטבוש, און דאס איז נישט געווען מיין שליחות. רבי אלעזר מכשיר, רבי אלעזר זאגט די גט איז גוט, ס'איז okay. Now מר סבר קפידא, די תנא קמא האלט די פרוי האט געזאגט איך וויל עס אין בארא פארק, מיינט דווקא אין בארא פארק, וואס עפעס אין בארא פארק? לאמיר זאגן זי קען נישט קיין מענטשן דארטן so זי שעמט זיך נישט דארטן צו באקומען א גט, אין א רעגולער פלאץ שעמט זי זיך, ס'דא א בושה, ס'דא א, וויאזוי זאגט מען, א feeling, א feeling פון בושה, יא אבער ס'דא א א damage, א stain כאילו, א, נו, help me out. דאס איז anyway דא, אבער, יא but, נו א tarnish, ניין tarnish. No, okay, it's all of the things are true, I'm looking for specific word. Okay, על כל פנים, so ממילא זי וויל דווקא קומען פון יענע פלאץ. און מה סבר, און רבי אלעזר האלט מראה מקום היא לו, סך הכל ער האט געזאגט איך מיין זי גייט אז די שליח גייט די מאן גייט דארט זיין, you can pick it up wherever it is, and either way, תבוא עליו ברכה, דו ווילסט גיין די שווערע וועג, be my guest, I don't mind, I'm not gonna pay your tolls, but if you want, be my guest. So האט מען די דריי פלעצער ווי די אלע דריי האלטן אז מראה מקום היא לו סך הכל it's okay either way but ער האט זיך געגעבן א choice וועלכע דו ווילסט. געשטאנען ווייטער אין די משנה, פשוט שכתב בו עד אחד, א רעגולער גט וואס אונז שמועסן מ'דארף האבן צוויי עדים נאר איין עד האט געחתמ'עט, אדער א מקושר וואס דארף האבן דריי און נאר צוויי האבן געחתמ'עט, either way גייט די גט זיין פסול. זאגט די גמרא בשלמא מקושר שכתב בו שני עדים פסול, די פאקט אז א מקושר וואס דארף געווענליך האבן דריי און דא האט מען נאר געשריבן צוויי איז די גט פסול, איצטריך דארף די משנה אונז לאזן הערן א חידוש, וואס איז די חידוש? סלקא דעתך אמינא סתם אזוי וואלט איך געמיינט, הואיל ובעלמא כשר בדרך כלל ווייסט מען יעדע זאך יעדע עדות יעדע נאמנות everything איז מיט צוויי עדים, אויב אזוי הכא נמי כשר ביי א שטר מקושר איז עס אויך okay, למעשה האסטו צוויי we're gonna accept די שטר, איי די חזל האבן מתקן געווען דריי, יא דאס איז לכתחילה זאל זיין דריי but בדיעבד just like any אנדערע דין תורה גייט אפילו צוויי זיין okay, so זאגט מיך דא די משנה א חידוש ניין אויף דא ביי דריי איז mandatory טאמער איז דא צוויי גייט מען נישט accept ן די גט, קא משמע לן דפסול, מען accept עס נישט אפילו בדיעבד. אלא פשוט שכתב בו עד אחד, טאמער א פשוטע שטר וואס איינער אליינס האט געשריבן, פשיטא לכאורה איז עס א פשוטע זאך אז ס'איז פסול, און זעהט מען נישט קיין שום פלאץ אין שס, קיין שום פלאץ אין די וועלט, אז א עד אחד זאל זיין באגלייבט ביי א דבר שבממון. פארוואס דארף די משנה אונז לאזן הערן, וועגן א שטר רעדט מען דאך, א גט רעדט מען וועגן אפילו א שטר פון ממון, right? פארוואס דארף די משנה זאגן טאמער ס'האט געדארפט זיין צוויי און ס'איז נאר געווען איינס גייט ער זיכער זיין פסול? אמר אביי לא נצרכא, די משנה וויל אונז לאזן הערן דאפילו עד אחד בכתב, אפילו טאמער איינער פון די עדים האט געשריבן אין א testimony. א written testimony אויף א loan. ועד אחד בעל פה און איינער געקומען אין בית דין דערציילן, מיט דעם אלעם גייט די שטר זיין פסול. דער מלווה גייט נישט קענען איינמאנען פון לקוחות, ווייל מען נעמט נישט נאר פון לקוחות נאר מיט א זאך וואס איז געשריבן געווארן אין א שטר מיט צוויי עדים. טאמער ס'דא צוויי עדים אין א שטר, רעדן די צוויי עדים מיט די מקווה צווישן זיך, זיי גייען צו א חתונה שמועסן זיי ווייטער, די קול גייט ארויס און basically you can do your title search and get the information. But טאמער איינער שרייבט עס בכתב ווען איינער קומט אין בית דין ווייסט קיינער נישט דערוועגן, so א title search גייט דיך נישט העלפן, there's no way to protect yourself, אויב אזוי קען מען נישט איינמאנען פון לקוחות. דערציילט די גמרא, אמימר אכשר בעד אחד בכתב ועד אחד בעל פה, אמימר האט accepted א שטר וואס איז געשריבן געווארן, איין עדות האט געשריבן די גע sign ט די דאקומענט און איינער איז געקומען אין בית דין עדות זאגן. נאר פון די לשון אכשר איז משמע אז אמימר האט געזאגט it's as if it's done properly מיט אלע הכשרים כשי' חזון איש, אוועקצונעמען אפילו פון לקוחות ווייל ער האלט אז אפילו א עד אחד בשטר און א עד אחד בעל פה it's enough there's two people involved גייט מען שוין רעדן דערוועגן, אויב אזוי איז שוין די קול אינדרויסן דארף מען זיך נישט זארגן. אמר ליה רב אשי לאמימר האט רב אשי געזאגט צו אמימר והא דאביי מאי, in other words אביי האט דאך יעצט פריער גע'פסק'נט עד אחד בכתב ועד אחד בעל פה איז די שטר פסול, טאמער דו דינגסט אים דעם וואס גייסטו deal ן ער האט דאך געברענגט א ראיה פון די משנה, אמר ליה האט אמימר געזאגט לא שמיע לי כ'האב נישט דערהערט וואס ער האט געזאגט, in other words כלומר לא סבירא לי ניין איך דינג זיך מיט אים איך האלט נישט אזוי ווי אים. האט ער, פרעגט די גמרא, אלא קשיא, לכאורה לויט דיר, אונז האבן דאך געלערנט, אונז האבן געמוזט אזוי לערנען פשט אין די משנה, otherwise האט מען א פראבלעם, וואס איז די חידוש פון די משנה אז צוויי, ס'פעלט אויס צוויי, און טאמער ס'איז נאר געווען איינס זאל עס זיין פסול, מתניתין אונזער משנה וואס שטייט, א פשוט שיש בו עד אחד איז פסול, לכאורה טאמער ער קומט נאך נישט לאזן הערן די חידוש אז עד אחד בכתב און עד אחד בעל פה אז ס'איז זיך נישט מצרף פארוואס דען שטייט דאס אין די משנה'ס, ס'איז פשוט אז איין מענטש קען נישט מוציא ממון זיין. זאגט די גמרא הא קא משמע לן, די משנה לאזט אונז הערן די following fact, דשניים במקושר כאחד בפשוט, איך וויל דיך קלאר מאכן ווי שטארק ביי א גט מקושר וואס דארף זיין דריי, טאמער ס'איז נאר דא צוויי איז עס נישט גוט, it's as if א רעגולער שטר וואס איז נאר דא איינס, מה התם אזוי ווי ביי א רעגולער שטר וואס האט נאר איין עד, איין מענטש האט גע sign ט, פסולה דאורייתא ווייל די תורה זאגט לא יקום עד אחד באיש, one איז as if it's nothing, one doesn't do anything, אף הכא נמי ביי א שטר מקושר, פסולה דאורייתא איז די גט פסול דאורייתא, נאר obviously קען נישט זיין די גט פסול מדאורייתא, ווייל ווייל די א שטר מקושר אז ס'זאל דארפן זיין דריי איז א תקנת חכמים, נאר ס'איז as if ס'איז א גט אזוי ווי ס'איז פסול מדאורייתא, און ממילא אפילו בדיעבד גייט עס נישט ארבעטן, אויב ס'איז א גט אישה גייט זי נישט ווערן מגורשת, אויב ס'איז א שטר חוב גייט מען נישט קענען מאנען פון משועבדים. Go ahead. די גאנצע reason דא איז אז ס'זאל זיין שווער. Yes. So אויב אויב דאס איז די reason. There's no two ways about it, ווייל דו קענסט אבער נישט זאגן ס'איז דאורייתא. א תקנת חכמים קען נישט ווערן א דאורייתא. פארוואס טאקע שטייסטו דאורייתא? ווייל די רבנים קענען מפקיע זיין א גט, מ'קען מפקיע זיין די קידושין לכתחילה, it has דאורייתא'דיגע effects, זי האט א דין אזוי ווי א אשת איש ווייטער, די חזל האבן געזאגט אז it's over, it's over, but קענסט עס נישט אנרופן א דאורייתא. It has the powers of דאורייתא, ס'איז דא אמאל א מענטש האט א punishment it's as if דו האסט געטון פארשידענע זאכן, but ס'איז נישט קיין דאורייתא'דיגע זאך. So מ'רעדט דא וועגן א שאלה פון בכתב, בעל פה, געווען א אינטערעסאנטע שאלה לגבי הלכות שבת, ס'איז געווען א איד, לאמיר זיך פארשטעלן די היינטיגע, די פארגאנגענע שבת קודש, א קאלטע ווינטערדיגע נאכט, געענדיגט די סעודה, ער קען זיך כמעט נישט רוקן, בעט ער די ווייב ברענג מיר אריין אזא הייסע טיי, און ער נעמט ארויס א pack פון גליונות, ער זעצט זיך אוועק, און ס'געשענט וואס געשענט צו אונז אלע, ער שלאפט איין ביים טיש, יא, די קאפ פאלט אראפ אויפן, אויף די גליונות, אויף די בלעטלעך, יא, that's right, safety is always important, א שטיק צייט שפעטער כאפט ער זיך אויף, ער דערמאנט זיך ער האט א שלום זכר אין בית מדרש, שירות ותשבחות, ער לויפט אין בית מדרש, ער זעט יעדער איינער קוקט אים אן די שטערן, יעדער ווערט א שטערן זעער, there's obviously something wrong but he has no idea what he's doing wrong. גייט ער צו צו א חבר אויף די זייט פרעגט וואס גייט פאר? זאגט ער אים אז דו האסט עפעס פארקערטע אותיות אויף דיין גאנצע forehead, ס'דא עפעס printed זאכן אויף דיין קאפ. קיצור האט ער געכאפט וואס איז געשען, אז ער האט איינגעדרימלט און די קאפ איז אראפגעפאלן אויף די בלעטלעך און ס'איז יעצט דא פול מיט תורה אויף זיין שטערן. יעצט די שאלה, מעג מען עס clean ען אין שבת און נישט? ווייל obviously it's pretty embarrassing, ס'איז colorful אויכעט, ווייסט די היינטיגע יונות איז דא שיינע pictures, so it's pretty embarrassing. So מ'זאגט א פאר גייט ווייטער, מ'זאגט אז איינער איז אריינגעגאנגען אין א paint store און ער האט געזוכט עפעס א certain color paint, זאגט ער אים, זאגט ער, נעמט ארויס א pack פון אלע מטריפות, זאגט choose your color, ווייסט דאס איז היינט די official, די official וועג וויאזוי מען choose ט איין colors, על כל פנים, מעג מען אפוואשן די קאפ צו נישט? Lo and behold, מ'האט געפרעגט די שאלה פאר ר' אלישיב, און ר' אלישיב האט געזאגט אז ס'איז א real שאלה פון מוחק, even though ס'איז פארגעשריבן פארקערט doesn't change די מציאות, it's א real שאלה פון אויסמעקן אותיות און ממילא you have a problem, מ'טאר עס נישט אפוואשן. דאס איז א פראבלעם, וואס האט געפרעגט הרב יאשע? Okay, וואס איז מיט גיין אין מקווה אינדערפרי? דאס האט ער נישט געפרעגט ר' אלישיב. Okay. Okay. על כל פנים, וואס איז די מקווה, וואס איז די שאלה מיט די מקווה? האב איך געפרעגט ר' דוד שמואל, זאגט ער אזוי, ס'דא א חיי אדם וואס שרייבט לגבי איינער וואס די האנט איז געווארן אינגאנצן פארשמירט, מעג ער אפוואשן די הענט אדער נישט? עס שטייט אין חיי אדם מ'מעג זיך אפוואשן, but דו טארסט דיך נישט רייבן מער ווי געווענליך, און אויך זאל מען זיך נישט אפטריקענען, ווייל טאמער יא, דאמאלס איז א פסיק רישא, א פסיק רישא, א זאך וואס גייט זיכער געשען איז א פראבלעם. So based אויף דעם מעג מען זיך טובל'ן, אבער אפטריקענען די פלאץ וואלט געווען א פראבלעם, און אויך ווייק דיך נישט אין די הייסע מקווה לענגער ווי געווענליך, נעם נישט suddenly 310 טבילות אנשטאטס דריי טבילות וואס טוסט א regular שבת, זאלסט נישט טון מער. בפרט אז ביי די צווייטע וועלט מלחמה, די וועג וויאזוי די סעלעקציע איז געגאנגען איז געווען, די וואס זענען געגאנגען אויף די רעכטע זייט זענען געבליבן לעבן, די וואס זענען געגאנגען אויף די לינקע זייט זענען געהארגעט געווארן, די וואס זענען געגאנגען אויף די רעכטע זייט האבן באקומען א stamp אויפן שטערן, like approved for the right, און די וואס לינק די לינקע זענען גארנישט געווען. צוויי שוועסטערס זענען געשטאנען צוזאמען ביי די מלחמה און ביי די סעלעקציע, און איינער געגאנגען רעכטס און איינער געשיקט לינקס, איז די רעכטע געלאפן שטילערהייט צו די צווייטע זייט, אנגעשפיגן די forehead פון די צווייטע, גע push ט די קאפ איינס אקעגן די צווייטע, און זענען ביידע אריבערגעגאנגען genius. זעסטו? די קאפ אין די פלאץ, that's right. It's all about timing. Okay, ר' דוד שמואל האט דערציילט א similar שאלה. א קינד פון בערך כיתה א' קומט אהיים פון די באס, קומט אהיים פון חדר, און ס'שטייט אויפן שטערן יוד קיי וואו קיי, אויסגעשריבן יוד קיי וואו קיי. פרעגט ער די טאטע וואס איז דאס? זאגט מען האט געלערנט וועגן די ציץ אין חדר, און איינער פון די עלטערע קינדער האט אויך געוואלט ווייזן פאר א צווייטע יונגל פונקטליך ווי די ציץ דארף זיין, האט ער עס געשריבן יוד קיי וואו קיי. It sounds funny, but מיר קומען צו די דיין, רבי חיים יענקל, מען האט געפרעגט די שאלה. It's a real, צו באבובער דיין, ס'איז א real, א real הארבע שאלה. ס'איז נישט געווען אין באבובער חדר, אבער ס'איז געווען אין באבובער דיין. וואס זאל מען טון? מחיקת השם איז גאר א הארבע זאך. אפילו וואשן, שטייט אין מסכת שבת דף קכ עמוד ב', אז איינער וואס איז געשטאנען אויפן קאפ, אויפן, anywhere אויף די body, א שם, טאר מען עס נישט אפוואשן. נישט נאר דאס, מען טאר אפילו נישט שטיין במקום טינופת, כ'הער נישט, אן צו וואשן. So, ר' דוד שמואל האט נישט געוואוסט די פסק, אבער איין זאך איז זיכער, דער אינגל דרייט זיך נישט ארום מיט די יוד קיי וואו קיי אויפן קאפ. I don't know what happened, but. איך קען נישט ווען ער גייט צו רב אלישיב וואקט ער נישט פון אים. כ'דענק אין די מקווה אין קרית באבוב איז געווען אסאך מאל מענטשן וואס אסאך בעלי תשובות פלעגן אריינקומען אזוי, פלעגט זיך צודעקן א נארמאלע זאך. ס'איז דא וואס האבן אריינגעוואקט רואיג, די זענען אריינגעוואקט. Okay. יא, okay. זאגט די גמרא, אמר ליה, האט, זאגט די גמרא, די גמרא שטופט אוועק די ראיה פון אמימר. So אמר ליה, האט רב אשי געזאגט צו אמימר, אנן הכי מתנינן לה, אונז האבן אזוי געלערנט, אונז האבן געלערנט slightly different. דשלחו ליה חברייא לרבי ירמי', די חברות, די תלמידי חכמים האבן געפרעגט פון רבי ירמי' די following שאלה, שניים שהעידו אחד בבית דין זה ואחד בבית דין זה, איינער איז געגאנגען צו די טארטיקאווער בית דין און איינער איז געגאנגען צו בית יוסף, א צווייטע בית דין. מהו שיבואו בית דין אצל בית דין ויצטרפו, קען מען נעמען איין עדות פון די בית דין און איין עדות פון די בית דין און צוזאמענלייגן און ממילא ארויסקומען מיט א גאנצע אגודת עדות און מען זאל פסק'נען based אויף דעם. זאגט די גמרא אליבא דתנא קמא דרבי נתן based אויף די תנא קמא וואס דינגט זיך מיט רבי נתן האלט אז די עדים קען מען נישט מצרף זיין נאר טאמער זיי האבן ממש עדות געזאגט צוזאמען דעמאלטס לא תיבעי לך איז נישטא קיין שאלה דאפילו בחד בית דינא אפילו אויב ביידע קומען אין איין בית דין נמי לא מצטרפי גייט מען אויך נישט קענען מצרף זיין פארוואס ווייל סדארף זיין דווקא זיי זאלן עס זעהן און עדות זאגן צוזאמען איז זיכער אין צוויי separate בתי דינים ווי זיי האבן עדות געזאגט גייט מען זיכער נישט קענען מצרף זיין. וואס דען איז אלא כי תיבעי לך, ווען דען איז די שאלה, אליבא דרבי נתן, לויט רבי נתן וואס האלט אז אפילו אויב עס איז געווען בזה אחר זה, איין עד קומט אריין זונטאג און איינער קומט אריין מאנטאג איז ער זיך מצרף, איז עס דווקא בחד בי דינא דווקא אין איין בית דין דמצטרפי, אבל בתרי בי דינא צוויי separate בתי דינין לא מצטרפי, או דילמא לא שנא קען זיך נישט קיין חילוק, למעשה האסטו צוויי עדות און מען גייט עס accept ן. ושלח ליה האט ושלח לי האט רבי ירמי' געענטפערט, אני איני כדאי ברוב אמתניתא האט רבי ירמי' געזאגט איך קען נישט really פסק'נען פאר ענק, שאתם שלחתם לי אז עטס שיקטס מיך די שאלה, אבער נאר וואס דען אבער היות עטס האטס יא געפרעגט אלא כך דעת תלמידכם נוטה שיצטרפו, רבי ירמי' זאגט יא איך האלט my humble opinion איז even though I'm not worthy of it אז מ'זאל קענען מצרף זיין, so based אויף דעם די שאלה פון וואס רבי ירמי' האט געזאגט איז בכלל נישט נוגע צו די מחלוקת פון אביי און אמימר, האסטו נישט קיין סתירה צו אביי פון די פסק פון רבי ירמי'. די דריטע נושא, לאמיר געדענקן רבי ירמי' אונז האבן געהאט דף כ"ג עמוד א', כ"ג עמוד ב'. אז רבי ירמי', מ'האט ארויסגעווארפן רבי ירמי' פון בית מדרש, ער האט געפרעגט צופיל שאלות, complicated שאלות, מ'האט אים ארויסגעשיקט פון בית מדרש, so דא האט מען אים געשיקט אינדרויסן, נאר בדרך כלל ווען ס'שטייט שלחו מטעם מיינט עס מ'האט געשיקט פון ארץ ישראל קיין בבל, so ס'זעט אויס אז רבי ירמי' נאכדעם וואס מ'האט אים ארויסגעשיקט פון בית מדרש איז ער געפארן קיין בבל. א דריטע נוסח אין די give and take וואס איז דא פארגעגאנגען, מר ואחי אמר הכי שלחו ליה, אזוי האט מען געשיקט צו רבי ירמי', שניים שהעידו בבית דין זה, צוויי מענטשן האבן עדות געזאגט אין איין בית דין, וחזרו והעידו בבית דין זה, נאכדעם זענען זיי געקומען צו א צווייטע בית דין, נאכדעם זענען זיי געגאנגען צו א דריטע בית דין, נאכדעם זענען צוויי פון די יעדע בית דין געגאנגען למדינת הים, ס'איז נאר דא איין דיין פון each בית דין, so פריער געזעצן דריי דיינים און געגאנגען צו דריי אנדערע דיינים, מ'האט געגעבן די testimony אין דריי אנדערע בתי דינים, צוויי פון יעדע בית דין זענען אוועקגעפארן, יעצט איז דא דריי סינגל דיינים וואס ווייסן די facts. מהו שיבוא אחד מכל בית דין ויצטרפו, קען מען יעצט נעמען איינס פון each בית דין און צוזאמענלייגן ס'זאל זיין א נייע בית דין אלע צוזאמען אדער נישט? היות זיי האבן נישט געהערט אגודת עדות צוזאמען, קען מען זיי מצרף זיין אדער נישט? זאגט די גמרא אליבא דרבי נתן, לויט רבי נתן וואס האלט אז עדים וואס האבן מעיד געווען בזה אחר זה קען מען מצרף זיין, איז לויט איבעיא להו איז זיכער נישט קיין שאלה ווייל השתא עדים מצטרפינן, מה דאך מען קען צוזאמלייגן עדות וואס האבן נישט געקומען עדות זאגן צוזאמען, און וואס each פון זיי גייט נישט ארבעטן אליינס, דיינים איבעיא איז זיכער נישט קיין שאלה אז מען גייט accept ן די דיינים וואס האבן עס געהערט separate. אלא כי תיבעי לך, ווען דען איז די שאלה? אליבא דתנא קמא דרבי נתן, לויט די תנא קמא וואס דינגט זיך מיט רבי נתן האלט אז עדים קען מען נישט מצרף זיין נאר טאמער מען זאגט עדות צוזאמען איז די ספק עדים הוא דלא מצטרפינן קען זיין דווקא עדים וואס האבן עדות געזאגט separately קען מען נישט מצרף זיין אבל דיינים מצטרפינן דיינים קען מען יא מצרף זיין אפילו עס איז געווען separate או דילמא לא שנא אדער קען זיין ס'איז נישט קיין חילוק און אפילו דיינים דארפן אויך זיין דווקא אויב זיי האבן עס געהערט צוזאמען. שלח לי, האט רבי ירמי' געענטפערט אויף דעם, אני איני כדאי שאתם שלחתם לי, really בין איך נישט ראוי עטס זאלטס מיך פרעגן שאלות, אבער עטס האטס מיך יא געפרעגט, על כך דעת תלמידכם נוטה שיצטרפו, איך פיל, my gut feeling איז אז מ'קען עס מצרף זיין it's not a problem. וואס איז די חילוק פון די ערשטע וועג און צווייטע וועג? אנדערע שאלות. דריי completely אנדערע שאלות. דאס האט זיך אנגעהויבן ווייל מ'האט אפגעפרעגט די קשיא די סתירה, מ'האט געפרעגט א סתירה, based אויף די ערשטע וועג איז געווען א סתירה צו אביי פון די משנה. פון די אנדערע צוויי וועגן האסטו די שאלה was completely different, איז נישטא קיין סתירה פון אביי צו די משנה. רבינא אמר הכי שלחו ליה, די פערדע וועג איז אזוי געווען די שאלה אז שלושה שישבו לקיים את השטר, דריי דיינים זענען געזעצן צו certify ען א שטר, די עדים זענען געקומען און confirmed אז דאס איז מיין signature. ומת אחד מהן, איינער פון די דיינים איז געשטארבן פאר זיי האבן גע sign ט די הנפק פאר זיי האבן גע certified די paper. צריכי למיכתב דארפן יעצט די צוויי remaining דיינים ווען מ'שרייבט די official document דארפן זיי שרייבן במותב תלתא הוינן אונז זעמער געזעצן מיט דריי וחד ליתאי און איינער נישט דא או לא. פארוואס זאל מען יא דארפן אזוי שרייבן ווייל ס'מיחזי כשיקרא ס'זעהט אויס אזוי ווי it doesn't sound right ס'געזעצן דריי נאר צוויי האבן גע sign ט it doesn't sound so right איז ממילא דאס די שאלה טאמער מ'מעג אזוי שרייבן אדער נישט it sounds so foreign איך האב אין אלע מיינע agreements פון ביזנעס ווען איך האב א שותף האב איך אלעמאל געשריבן אז no court no בית דין, מען choose פאר דעם א דיין, און whatever דער דיין גייט זאגן גייט מען טון. האב איך געהאט אזא situation, און געהאט א scheduled דין תורה, צוויי טעג פריער איז דער דיין נפטר געווארן. so these things happen, דיינים pass away too. נאכדעם מיט ענדיגן די אנדערע שמועס פון פאר די שיעור, מען ממשיך זיין מיט שלח לי, האט רבי ירמי' געענטפערט אני איני כדאי, איך בין נישט ראוי שאתם שלחתם לי זאלסט מיר פרעגן די שאלה, אלא כך דעת תלמידכם נוטה, אזוי פיל איך, שצריכין למיכתב מען דארף עס יא, שרייב עס ארויס במותב תלתא הוינן וחד ליתאי יא, ס'איז געווען דריי און איינער איז יעצט נישטא. וואס מיינט די גמרא רעכנט אויס די דריי עקסטערע מאל special פאר דאס, די אני איני כדאי. okay. א special lesson דאס. אמאל איז דא א spokesman פאר organization דארף אויך וויסן אני איני כדאי, אבער מ'האט מיך געבעטן ממילא. ווייל דא און וועגן די שאלות עלי לרבי ירמי' בבי מדרשא מ'האט אים צוריק גענומען בית מדרש, אונז האבן פריער געשמועסט מ'האט אים ארויסגעווארפן בית מדרש וועגן שאלות, נאכדעם וואס ער האט גע'פסק'נט די שאלות האט מען אים צוריק גענומען בית מדרש, they accepted him back, און מ'האט געענטפערט ריכטיג האט מען געזאגט okay דו קענסט צוריק קומען. תוס' ישנים לייגט צו, געב מיר נאר א second, תוס' ישנים לייגט צו, באמת די גאנץ פרק גט, גט פשוט, דער גאנצער פרק באלאנגט נישט דא, אונז האבן שוין געשמועסט אין בבא בתרא, ס'האט נישט קיין שייכות בעצם special צו בבא בתרא, ס'וואלט מער געפאסט אין מסכת גיטין, גט פשוט באלאנגט אין גיטין, נאר וואס דען מ'האט געלערנט די גאנצע פרק אנצוקומען צו די ווערטער, ועל דא עלי לרבי ירמי' בבית ביי מדרשא אז מ'האט אים צוריק גענומען בית מדרש ווייל אונז האבן געלערנט אויף ג' עמוד ב', מ'האט אים ארויסגעווארפן, מילא האט די גמרא געוואלט קלערן זאלסט נאר וויסן מ'האט אים צוריק געברענגט נאך אין די זעלבע מסכתא, מ'האט אים צוריק אריינגעלאזט אין בית מדרש. זייער שווערע שאלות, יא? איבער א שטריק. that was the final, די מכה בפטיש. איין פיס איז אויף די זייט, איין פיס אויף די זייט. yes. okay, זאגט די הייליגע משנה. כתוב בו, טאמער ס'שטייט אין א שטר. ראובן האט געבארגט פון שמעון, זוזין מעה. הונדרעט זוזים דאינון סלעין עשרין וואס זיי זענען 20 סלעים. So לאמיר געדענקען, א הונדרעט זוז האט really, וואס? האט really 25 סלעים. די סלע איז ווערט 4, קומט אויס ס'דא א סתירה אין די לשון. אנהייב שרייבט ער הונדרעט זוז. נאכאמאל. שטייט זוזין מאה דאינון סלעין עשרין, ער האט געשריבן 20, so ס'דא א סתירה אין זיינע ווערטער. ווייל ס'איז really זוזין מאה וואלט געדארפט זיין 25 סלעים. If it's a ratio of 4 in 1, וואלט געדארפט שטיין 25. דאס איז די, זאגסט ס'שטייט עשרין. וואס? That's the problem, דאס איז א סתירה, ס'איז נישט אמת. ווייל הונדרעט זוז איז really 25 סלעים. So since ס'שטימט נישט, we have a contradiction אין די שטר. ווייל ס'וואלט געדארפט זיין 25. ס'שטייט 20, דאס זאגט זאגט דאס איז די שמועס פון די משנה. איז אין לו אלא עשרים. דאס ווייסט מען, המוציא מחבירו עליו הראיה. 80 איז זיך... אה, so לאמיר עס לערנען צוזאמען. מאה זוזים שהם עשרים סלעים. ער שרייבט, אזוי האט ער געשריבן, הונדרעט זוז, וואס איז 20 סלעים? Now that's a problem. ס'איז א contradiction. קוק אין number 15. מאה זוז הם באמת עשרים וחמישה סלעים. Really 25. שהסלע שווה ארבעה זוזים. ונמצא שיש סתירה בלשון השטר מיניה וביה. Right? שבתחילה כתוב שהלווה לו מאה זוז, ואחר כתוב שהלווה לו רק עשרים סלעים, שהן אלו שמונים זוז. איז כאילו ער שרייבט אין א שטר, let's put it this way. I lent you a dollar, that's three and three quarters. איך בארג דיך א דאלער וואס איז דריי quarters. איך בארג דיך א דאלער וואס איז דריי quarters. וואס? 100, that's 15 fives. A quarter of a dollar is like, 100 is 20 סלעים, means it's a $5, it's a $5. But, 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 but ס'איז נישט ריכטיג, that's not the right denomination. It's 25. 25, correct. אין לו אלא עשרים, וואס? אפשר איז אין Canadian quarters. So, קען זיין, אבער ס'דא א ספק, ס'דא א ספק וואס exactly האט ער געמיינט. וואס האט ער געמיינט דא אין דער שטר? ס'דא א סתירה. So די כלל איז יד בעל השטר על התחתונה. He always gets the lower one. און זיין מסופק גייט מען אים געבן די ווייניגער. פארוואס? ווייל ביי הלכות ממונות ווייסט מען, המוציא מחבירו עליו הראיה, you don't have proof אז ס'קומט זיך דיך הונדרעט, you're only gonna get the 80. און די גמרא, די משנה גייט געבן עטליכע משלים אויף דעם. טאמער האט ער געשריבן זוזין מאה, הונדרעט זוז, דאינון תלתין סלעין, א opposite mistake. ער האט געשריבן הונדרעט, און נאכדעם שרייבט ער דרייסיג. So 4 times, 4 times 30 is 120. So אויב אזוי האט ער זיך ווייטער סותר געווען, די זעלבע פראבלעם ווי פריער, נאר די אנדערע וועג איז אין לו אלא מנה באקומט ער נאר א הונדרעטער. מ'גייט אים געבן די ווייניגער. כסף, כסף זוזין, דאינון. So the, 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 the company, your warranty is 36,000 miles or 3 years, whatever comes Which, yeah, you get the lower of the two. So דו ווייסט מען נישט, so ממילא you're gonna get the lower. טאמער האט ער געשריבן כסף זוזין, זילבערנע זוזין, דאינון וואס זיי זענען, and he stopped short, ונמחק, ס'איז אויסגעמעקט, מ'ווייסט שוין נישט וואס שטייט, איז איין, די ווארט זוזין איז לשון רבים, right? So אין פחות משתיים, ווייניגער ווי צוויי גייט נישט באקומען, צוויי קען ער באקומען. טאמער איז געשטאנען כסף סלעין, דאינון, זילבערנע סלעים וואס זיי זענען, ונמחק, ס'איז אויסגעמעקט, אין פחות משתיים גייט ער נאר באקומען צוויי. דרכונות, א גרעסערע coin, דאינון, again, he stopped blank, און א דרכון איז דא געווענליך צוויי סלעים, so ונמחק, ס'איז אויסגעמעקט, אין פחות משתיים גייט ער נישט באקומען ווייניגער ווי צוויי דרכונות, whatever the coin is that's mentioned, נישט ווייניגער ווי צוויי, ווייל ס'שטייט א לשון רבים. כתוב בו מלמעלה, טאמער ס'איז געשטאנען דער אויבערשטער חלק פון די שטר מנה, וואס איז הונדרעט זוז. און מלמטה אויף די bottom איז געשטאנען מאתים 200, אדער פארקערט, מלמעלה מאתים, אויבן איז געשטאנען 200, מלמטה שטייט מנה וואס איז נאר הונדרעט, הכל הולך אחר התחתון. דא גייט מען נישט אזוי ווי מען גייט אויף די lower one, ווייל עס נעמען אן אז די צווייטע, די final line, דאס איז די זאך וואס גייט מכריע זיין. איך גיי נישט נאך די lower פון די צוויי, איך זאג דאס נאר ווען ס'איז די צווייטע, איך גיי זאגן דא אז די צווייטע line איז what's the real defining denomination וואס מען גייט באקומען, ממילא גייט ער בלייבן. אויב אזוי אם כן אז מען גייט אלעמאל נאך די lower, למה כותבין העליון, וואס וואס העליון, פארוואס בכלל שרייבט מען די אויבערשטע? אויב דו גייסט אלעמאל גיין according to the lower line, פארוואס בכלל האט מען געשריבן די שטר די אויבערשטע? שאם תמחק אות אחת מן התחתון, טאמער ס'וועט עפעס פעלן, ילמד מן העליון, what really the real details ליגט אין די לעצטע line. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. טאמער ס'שטייט אין א שטר אז פלוני לוה מפלוני, ראובן האט געבארגט פון שמעון. וואס? רעד הויעך, דו זאגסט פאר אנדערע אויך, מען דארף שרייבן מיט אלע information, יא? So רעד הויעך מיט אלע information. Yes. The kicker, what is the kicker? Is the bottom line the kicker? Okay. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא. אמר כסף, ער האט געשריבן כסף, אן אריינשרייבן א amount, איז אין פחות מדינר כסף, די minimal איז איינס, so he's gonna get one. כסף דינרין, אדער ודינרין כסף, איז אין פחות משני דינרין כסף, ווייל ער האט געשריבן א לשון רבים, די ווייניגסטע איז צוויי, he's gonna get two. כסף בדינרין, אין פחות משני דינרין דהב. So דאס גייט מיינען ער גייט נישט האבן ווייניגער ווי צוויי גאלדענע מטבעות אין די value of כסף. אין other words, גייט צאלן nickels, אבער הונדרעט דאלער ווערט פון ניקל, so די value אויף צוויי golden coins אין אין זילבער אין actual זילבער. אמר מר, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, כסף, אין פחות מדינר כסף. די minimal איז א א זילבערנע מטבע, א זילבערנע דינר. פרעגט די גמרא ואימא נסכא, קען זיין מיינט עפעס סתם א שטיקעלע כסף וואס איז ווערט אפילו ווייניג ווי א דינר, די אמאליגע מטבעות זענען געווען based אויף די צורה וואס איז געווען אויף עס, און טאמער ס'האט נישט געהאט קיין צורה איז געווען ווערט only the silver of it was much less. So ווער זאגט אז ס'מיינט א דינר כסף, קען זיין ס'מיינט סתם א שטיקעלע זילבער. אמר רבי אלעזר דכתיב ביה מטבע של כסף, אויב אזוי ווייסטו עס דארף האבן די value פון א מטבע, איז די ווייניגסטע א דינר. פרעגט די גמרא, ואימא פרוטה אפשר מיינט עס א ניקל אדער א penny עפעס גאר א קליינע מטבע, וואס עפעס גייסטו גלייך צו צו א מטבע כסף מיינט א דינר וואס איז סאך מער ווי א פרוטה. אמר רב פפא באתרא דלא סגי פרוטה דכספא, ס'איז נישטא קיין פרוטות פון זילבער ממילא מוז זיין די קלענסטע מטבע מיינט א דינר פון זילבער, on that note let's go back to the regular program, have a wonderful evening, א גוטע וואך and thank you for listening.